pulyano hambai sarik sal ka hamni bisingtei जों kaisa press meet ma khlaikya sini 10 nong Mojlispur tai bisas khlai sini Pochim Borjala bisni theke sini oro tongo sini boko bina bokha Mojlispur WFD vice president kayang sini te khorsa chakra tongo bonga sini Mojlispur block ni sini secretary assistant secretary sini chakra ni mungkha sini Rajaram tai bisas khlai ang sini block Mojlispur block committee ni YTF ni vice president sing tini oro joto tongo sini Pochim Borjala ni adong sungro tani bagai sing tini social media ma phaikyang ke bisas khlai sing nugui manu je tabuk 2023 ni chongmari buskang 16 tariko sing tipramothani theke ba YTF theke kaisano sing request tai kobong mungmaya pharo sinio 10 nong Mojlispuro je sapono candidate thung tama wanjing thung tama thuruk dofaning thung tama sini tibra dofaning thung sing abono tei kha khamia sini kaisano naimung tani bagai hindingangke sini bubagrani netritwe sing semai tangi ongkhojak Greater Tripura Land selamnani hinai aboni bagai ang sini sara Mojlispur ni sikla rongno tai sigli rongno tai sini tibramo tharongno obono message maruo sing buskang 16 tariko je tini hoito sini candidate ni list ongkhnai hai khanani bising ongkhnai jesapa nongthung sing bubagrani chongjagno no sing buskang 16 tariko gobang vote kheroi apply khlaiye sing kono assembly rohnai ani obon koimung tai sini sara Tripura ni tiprasa bosong rongno obon message kesarnai sing buskango sing candidate dongni bagai walai sulai nyawai kha hamyang layawai sing haidi jotona thangsa khlaiye kha baksa khlaiye bubagra jehetu sini hani bubagra bo bini saksori hamya kono sini tiprasa no muthang nai tai muthang suk nai hini bo jokon te semai tangai ongkhojak sing bini bagai judi sing bini sengkrak rok ngai judi samung khlaimai yang hangke sini bagai belai ke kapal hamyang nai aboni bagai ang koi mungya pharo haidi sini sara Tripura ni sikla rongno bo sing jora bisi krei sini final generation ni bagai sing semai tangai no sing samung ma khlainai kubui bokhabai sing hamai kai sari kesang ni sini cameraman takap songno pulyano tauni bagai kakai sing o sari kesang jora tauni bagai press mat ma khani nakang kakai sing joto saimono tabuk sini tipo hasteo tam solitong amon tuina sini agenda dinini kasini agenda tongai pulyano kakai ang kisi simuru no tauni bagai kakai sing bojagani ngi tongkha obo sanan thango a sing 10 nong Mojlispur ni ngai Pochim Borjala bisi ojago sing sikonte asuk laikya tani bagai kakai sing saimano miani siming oba haikeno rasbari o gobang ma ko kaslai tongayo tamni kakai kesapro phaitung bobugra je rohmani sing obra sing khabai khobai lamsugoi sini buskang songmari sing bahaike borok mo bujugoi sing bahaike tubi mannai obasa sini nasimung tongnai candidate jespun phaitung wansapun phaitung tiprapun phaitung thursapun phaitung sing khabai khobai borok no accept phai singna hana nangnai or kuno jate sing sakni sato kotani bagai hoitoba kisasuk mana musuma bagai oba haike sing luk nahya oi sing buskango bahaike sini Greater Tripura Land mannai sin Tripura motho bahaike pas ngai sing oba se nasinga nangnai hai